za przyczyną niebowziętej ustrzegł je od wszelkiej szkody, jak usłyszał człowiekowi zwierzętom. Módlmy się. Panie Boże nasz, Ty wszystkim stworzeniom dajesz pokarm w właściwym czasie. Ty nakazujesz rosnąć trawie, ziołom i zbożu, aby stawały się lekarstwem i pożywieniem dla ludzi i zwierząt. Od Ciebie pochodzi bogactwo wody i słońca na ziemi, aby wszystko, co zieleni ziemią skwita, owocowało, gdy przyjdzie czas zbiorów. Prosimy Cię o błogosław, przyniesione do Ciebie pierwociny zieleni tego roku, młode pędy zbóż, trawy, zioła i kwiaty. Zawołaj od niszczenia, aby wzrastały, radowały oczy, przynosiły jak Pan obfitszy plon i mogły służyć zdrowiu ludzi i zwierząt. A gdy będziemy schodzić z tego świata, niechaj nas, niosących pełne naręcza dobrych uczynków, przedstawi Tobie najświętsza dziewica niebowzięta, najdoskonalszy owoc